Ketika geutanyoe ingin merdeka daripada apui nuraka, persiapan apa yang mesti geutanyoe persiapkan, sidang jamaah Jumat rahimakumullah? Hana that le. Hana that le persiapan. Meunyoe acara-acara nyang laén macam-macam persiapan. Persiapan untuk memeriahkan 17 Agustus. Na persiapan bak pineung, hanseb, mita gumok, hanseb, mita donatur untuk gantung hadiah, le that-that. Berbagai macam model persiapan-persiapan nyang geutanyoe persiapkan. Tapi ketika persiapan untuk merdeka daripada apui nuraka, hana peureulée rayeuk that. Yaitu taubat dan takwa.